Jean-Claude. Sa va ? Mé ou la pankor vi aou, Calix ? Té in ti pé okipé. Té in ti pé okipé ? Bin. Hein, lé bon, té in ti pé oki. Ah, voilà, voilà. Ou koné alor. Alor, oki, okipé. Okipé, okipé, okipé. Voilà, voilà. Mé la, ou la revni zordi pou fé anou in ti pla a lansièn. In ti pla ke té manz lontan, hein ? Le vandredi midi. Le vandredi midi. Hein. Ki té fé in pé gro poi a lépok. Ouais, ouais. Mé anou, zordi, gro poi la, nou manz pa tro. Manz pi tro, hein. Bin, i fo mèt o fé, fé kui. Hein, fo fé kui lontan. Fo le tan. Mé avèk le covid, fo nou fé manzé vitman pou nou in kaz. Ah, dakor, alor, hein. Donk, zordi, nou la fé konmsa. Apré, nou la fé in ti rougay pilchard. Voilà, hein, rougay pilchard. Pilchard, rougay pilchard, hein. Pilchard. Voilà, Annie, le non poison, le non madam. Bin, doi le non le madam. Fabrikan. Doi li, kan li la fé sa, li la mèt sa le non son madam. Annie, le non, son non de fami, Pilchard. Annie Pilchard. Ou pa ni tousèl parske li lé la osi. Nout manm de la fami, hein. Bonjour, koman sa va ? Koman i lé, hein, Christian, hein, Malo, hein, ah oui, pou lé zintim, hein, voilà, hein. É donk, pilchard, sé in afèr té manz sa ? Ah, mé sa lé bon sa, Jean-Claude. Sa lé bon sa, hein ? Sé bon, moin, la viann tou lé zour. Ah, ouais, ouais, in ti, koman i di, in ti rougay, oubien in ti sos pilchard ? Ah, moin, mi di sos, ouais. Sos pilchard, hein ? Ouais. Sos. La sos, poukoi ? Parske sa va tayé in ti pé la sos dedan, la, alor, hein ? Bin, li na déza, kan li ariv an boit konmsa, la. Hein, parske la, atann, li mont in ti kou devan, mé li na in ti pé de tomat dedan, la, hein ? Bin, oui. In tomato sauce, sétadir avèk de la tomat an sos dedan. Tomat, voilà. Hein ? Donk, mé par kont, i anpèsh pa ou romèt in ti pé tomat dedan, oui, omoin, in ti pé zoignon. Nou fé konm in afèr, li lé fré mèm. Voilà, in ti pé lay osi, moin la vi, voilà, kan préparé, la. Voilà. É la, sé koi sa, se margoz k'ou néna la, la ? Ah, parèy krokodil. Parèy krokodil. An fèt, sa i apèl krokodil mèm. I apèl krokodil mèm. Le margoz lé in pé fatigé, donk. Ouais. É la, oblizé koup ali par ti bout konmsa, parske ou sa pa fé in salad margoz, la, Calix, ou sa fé in kari margoz. Kari, di kari. Hein. Parske kan ou fé salad, tousa la, hein, demoun i di aou margoz lé amèr. Mé le kari, li moin amèr. Moin amèr. Pa bezoin fé sinéma, alé lav de sèl, vinèg, tousa la, sa, hein. Lès ali son produi natirèl konmsa, hein, fé kui ali. Hein. Apré, di demoun, kisa i di margoz lé amèr ? Ah, dakor, hein. Donk, ou lav ali, mé ou fé pa, ou fé pa tranpé dan lo sèl, rien ditou. Non, sa, sé konm raz. Pa bezoin, alor, hein. Non, natirèl. Donk, nou nora dé kari la, dan se ti plézir kréol la. Voilà. In ti kari pilchard, hein, ke nou voi le pilchard lé la, hein, é ansuit in ti kari margoz. Margoz. Margoz, hein. Malo, sa fé le margoz. Malo, ah, ou fé margoz ? Ah. Hein. Ouais. Calix mèm, alor. Sa, dé. Amoin, la kaz, mi fé. La kaz, ou fé ? Ah bon. Lé bon, alor, lé bon, alor. Donk, ou prépar tout lé zépis, apré, mi rovien in instan. Ouais, hein ? Lé bon. Ok, ok. Calix, kosa néna la, la ? In ti pé zinzanm, in ti pé lay. In ti pé lay ? Bin, nou la fé in sos, nou la fé in sos tradisionèl. Nou larg mésyé Pilchard ou madam Pilchard Annie dedan. Madam Pilchard Annie. Ouais, madam. Annie, sé in prénon de madam, sa, ou koné, hein ? In prénon de madam, in prénon féminin. É apré, non fami demoun vilaz. Oui. Bin oui. Oui, fé in ti koukou tout la fami Annie. Koukou la fami Annie. Voilà, vilaz de pré. Li fé in ti koukou osi pou André Pakiri Saint-Louis. Voilà, Alain Annie, in gran kamarad anou, in mizisien osi, in gitaris, in shantèr, tout, hein. Oui, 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 oui. Marino, té légliz, hein. Marino, té légliz, tousa la. Non, Marino, té pa tro légliz, mé bon, Alain, oui, non, kan mi di légliz, parske, ah, ou la koni tout le pasaz demoun la fé la mizik légliz. Bin oui, oui, oui. 25 an dan in légliz. Bin, hein. Ouais, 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 ouais. Mé kan ou kri Bondié, Bondié vien oir aou ankor. Mé fo mi kri for. Eh, Malo, fo mi kri for. Parske, ou koné, konm la, si ou kri pa for, Bondié, Bondié i vien pa, li, hein. Li antann pa, oh. Li antann pa, non, fo kri for. Ouais, parske dan zorèy, li antann pi bien. Dan zorèy, li antann pi bien. Ouais, ouais. Ah bon, bon. Non, sa, sé ankor le tan, sa, bin, hein. Bin, Jean-Claude, nou démar nout sos Annie, nou, hein. Voilà, hein. Tomat, zoignon, lay é zinzanm ladan. Zinzanm. Apré, nou larg in ti pé kotomili. In ti pé kotomili dedan, parske, ouais, sa, a la fin, lé inportan. É ou la vi kotomili, konm la, banna, kan i vann, hein, i vann avèk la rasine konmsa. Hein ? Hein, parske, ou koné poukoi ? Hein, parske sa, sé in kotomili planté dan in, sou sèr. Ouais, non, mé dan in tiyo, sa. Ouais, parske kan ou na la rasine konmsa, la rasine lé prop konmsa, la. Regard koman la rasine lé prop, hein. I mont bien, hein. Sa lé planté dan in tiyo, sa, avèk in ékoulman dolo. I pous pli vit. Dakor. Sé pou sa ke kotomili lé bokou pli gro. Agard in pié kotomili, gran sé lé, konm la. Hein ? Oui. Ou voi kotomili, hein, kotomili zéan. Hein ? Zéan, oui. É i paré ke la rasine kotomili lé méyèr ankor. Ah bon ? Oui, pou atandrir la viann, la rasine kotomili lé méyèr. Ah, dakor. Kan banna i fé stèk kabri, par égzanp, hein, oui, i mèt in pé, bon, la pa di, la dernièr foi, la fé stèk kabri, nou. Mé banna la pa di, hein, la fé sa an misouk, hein, la rasine kotomili dedan. Dakor, dakor, dakor. Voilà, voilà, voilà. É la, nou na in marmit su lo fé. Bin. Nou va mèt lo fé pli fèb posib, hein. Mé sa lé déza kui, Annie fine kui, la. Ah bon ? Ouais. É pa bezoin de fé, konsèrv, mé vé dir, sé lé zépis, fo bien fé kuir. Ouais, ouais. Apré, larg dedan, lé parti, sa. Larg dedan, lé parti. Bin. Ah, lé bon. Donk, sé in pla, sa va vit, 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 hein. Sa lé rapid, sa. Demoun lé malad, i pas, lé pasaz, fo done ali manzé, tout suit, done ali son manzé. Ah bon ? Bin. Hein, dakor, la. In pla du soir, zénéralman. Mèm lo midi. Osi. Lo midi, hein. Midi, soir. Avèk in ti pé de ri blan, in ti sos pilchard, oui, in ti pé piman krazé a koté. Oui, sinon in ti brèd. É la ou di sa, mon vant i kri la. Bin, atann, na fé, na dépèsh in pé. Ouais, oui, hein, ouais. Rienk kan i parl de sa, alor la boush, la. Ékout, lé gayar sa, hein. Lo sati vien rod manzé la. Gard lo sati. Ah non, pa pou li aswar, hein. Zordi, hein, midi an tou ka, hein. Non, pa pou li, hein. Bon, nou démar ali, hein. Alé, nou démar ali, hein. Alé. Bon, lo shat, ou va manz ot shoz aswar, zordi, hein, mé pa sa, hein. É ou fé koi, dé ? Té, mé nou la gingn gran, gran boutèy de luil la, aktièlman. É Jean-Claude, ou ashté sa pou lané, koi. Ma trouvé, hein, Isio 4 an gran boutèy de konbien de lit, mi sé pa, mi koné pa konbien de, 3 lit, 3 lit, 3 lit, 3 lit, hein. Voilà, bin, kom nou itiliz bokou aktièlman, la. Nou fé pa la pub pou Isio 4 parske na pa bezoin, épi li pèy pa nou. Mé lé pa grav, si té pèy anou in ti pé, nou fé in pé plis pou li. Jean-Claude, mé si tout la pub ou té fé pou tout lo moun té pèy aou la. Ou pi bezoin travay. Moin, si moin té fine rish, té done amoin in pé, ou lavé tro. Mé li lé gran matin, oblizé lé gran matin pou lé travay. Ouais, tout la pub ou fé pou pèrsone pèy aou. Bin, é pa grav. Bin. Hein, an malgash, koman i di ? Ti manine. Ti manine. Voilà, in ti koukou a Madagascar, lékip de Madagascar. Lékip Madagascar, koukou. Mathieu. Mathieu, bon anivèrsèr ankor in foi. Ouais. Hein, ou la pran mon foto, na 2 zan, ma ni laba, ou mèt, ou di bon anivèrsèr. I fo mi vien vréman la, hein. Ah, sé Christelle ki la fé sa, alor ? Bin, mi ariv. Hein. Mi ariv, moin la, hein. Ah bon, alor, OK, alor. É Christelle, in ti koukou a kisa, ou laba, lékip de Madagascar ki tou lé zour fé la télé laba pou nou, hein. Ouais. Mala, Anne, Olive, Alain, Alain, Harry, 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 hein, osi, hein. Voilà, hein. Bon, bin, ékout, Anne, Anne. Anne osi, hein. San oublié mésyé Anne. Voilà, hein. Lékip de Madagascar ki zèr Kanal Austral tou lé zour kan nou lé pa la. Sé sa. Hein. Voilà. É osi lo week-end é lo soir, hein, ki asir la soiré shé nou, hein. Sé gras a banna ke télé i marsh toultan. Anfin, kan i marsh konmsa, ti dor pa devan. Oui, non. Hein, parske défoi, la, kan somèy i tap azot a 1 èr di matin, i dor devan, é sé la néna in pann. Kan pa trouv in siklone bien gro pli. É ouais, ouais, kan kouran lé pa koupé osi, hein, parske laba, la, hein, kouran i koup sa késtion, hein. D'apré toi. Voilà. La, avèk lé zoignon, bin, sa fé rovnir lé zoignon, hein. Lé zoignon, bin. Sé koi ? Ke poiv, moin té vé mèt béroz, ma pa trouvé. Ah, ouais, sa ramas su lo pié. Sa ramas béroz su lo pié. Mé bon, pé bann pilanson isi. Ah, sa, mi sa ramasé, mi fé toultan béroz, ouais, poiv natirèl. Voilà, é la, sé lay avèk zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm dedan, hein. De sèl, pa mèt, non ? De sèl, mi mèt pa pou linstan, parske mi koné pa, ma pankor gout ali. Ah, pankor gout ali, alor. Fo mi gout ali. Mé bon, alor, hein, nou va razout in ti pé apré, alor. Apré, mi razout. Pa tro de sèl laba dan lo ti boit. Ouais. Bin, voilà, la, lo ti sos, sé bon konmsa. La, nou fors in ti pé lo fé. Nou fé kui ali, apré nou razout tout tomat, alor. Bin. Hein ? Atann, mèt safran, rès lo mèm. Patrick, koman i lé ? Sa va ? Dé k'ou ariv, la komans mèt aou déboush boit. Oui, hein ? Déboush in pé boit, ouais. É sé déboush boit avèk in kouto konmsa, alor. Oui, mé in gran kouto, i fo fé atansion, atansion, i koup la min, hein. Oui. Avèk sa la, hein ? Parske sa, in kou, la mèt in ti kou su lo koté la, hein, i travèrs la min, sa, ou la vi sa ? Hein, danzéré sa, hein ? Non, de lo. Donk nou di tout lo moun ki itiliz dé boit de konsèrv konmsa la, hein, bin, avèk lo kouto, nou gingn fé, lé bon, hein ? Bin. Nout paran la mont anou, dan tan lontan, té fé konmsa, hein ? Fo rod in rouv-boit. Mé sinon, rod in rouv-boit. Voilà. Ashté in rouv-boit, i kout pa shèr, hein, 1 éro ou gingn inn. Hein ? Voilà, hein. É la, ou rouv ali konmsa, é ou fé konm dan bann film la, hein, i rouv pa tout, i lès in ti morso, omoin konmsa, hein, i sèrv de kouvèrk. Ouais. Hein ? É la, ou tap in kou dsi konmsa, ou pèrs in trou, é apré, i fo avoir lo kou d'min, hein, pou k'ou rouv in boit konsèrv avèk in kouto, hein. Voilà. É donk, i fo trouv in kouto in pé dir, hein. É Christian di, banna, donk, itiliz pa in kouto, zot doi fèr konmsa, itiliz pa in kouto an séramik la, hein. Oui, oui, oui. Lo kouto an séramik i kas. I fo pa, Patrick, hein ? Ah oui. Hein, voilà, hein. É la, ral in ti kou dési, ou in ti kou lo konsèrv, ah, lé la. É voilà, li lé avèk in sos tomat a l'intérieur, lo pilchard, hein. Sa lé bon, sa, hein ? Ah oui. É an plis, lé pa shèr. Koman domoun i manz pa sa ? Domoun i doi tro manzé avan. Tro manzé avan, hein. É la zénès koméla, pétèt, i èm pa tro osi, hein. Ah oui, marmay koméla, i manz pi tro, tro. Manz pi tro sa. Sardine, zot i vé pi manzé. Hein, alor, pilchard, la, mi koné pa lo pri, parske lé pa moin la parti ashté, ma domann Christelle, hein. Koman i voi, li, lo tin dedan, Calix ? Grin, dé ti grin tin. In ti pé de tin dedan. Lo grin mèm, grin lo tin, hein. Ouais, ouais, grin lo tin, bin, dé fèy de tin, mé i apèl sa lo grin. É in ti grin. In ti grin, hein. Voilà. Ah, sé sa pou dayèr in pé lodèr. Ah, mé mèt in ti pé kolor ali. Kolor ali, in ti pé safran. Bin, bin. Voilà. Voilà. Tomat i vien. Tomat a linstan. Tomat i ariv. Dèrièr. Alor la, lé tomat, hein. Ah, ou san li la. Kol tousèl, kol tousèl. Li san. Christelle ! Ah, ou lé o téléfone. Oui. Hein ? Ou pran ransèyman. Ou pran ransèyman, lé bon alor. Ok. É la, ou mèt tout min dedan konmsa, alor ? Ah, té, banna té fé bonbon piman la, èk bor la min dan luil sho. Hein ? Ouais. Bon. Eh, sé in sos konm ou fé in sos pou poison, hein ? Oui, tout à fait. Mé la, apré, in sèl ankor dedan, hein ? Ani, sé poison, hein ? Ah bin oui, hein. Déza, néna in ti pé tomat dedan, mé la, nou rajout in ti pé plis tomat an total, hein. La, néna in ti gou natir. Voilà, voilà. É sa, kan ou fé sa, ou fé boi dan in ti marmit, hein, ou fé sa pou dé pèrsone solman, in instan, é vit fé, hein. É kan ou fé pou dé pèrsone, la, inn i asiz ti ban la, lot ti ban la, touzour in ti boutèy dolo a koté. In ti boutèy dolo a koté. Pou mouy la gorz. Ah, bin oui, hein. Sos pilchard. I vien, i vien, i vien. Patrick i fine déboush bann boit la, hein. É la, ou rajout tout boit pilchard dedan. Voilà. Apré, mi balans ali, moin. Voilà, hein. Tourn pa li. Tourn pa li tro. Mé li oblizé krazé, li tro kui. Ah, li kraz touzour in ti pé. Ou la vi lodèr koman i lé, hein, lo ti lodèr lontan la, hein. Mèt aou an apéti, mèt aou an apéti. Voilà, voilà, la, mi rotrouv mon zénès, moin, la. Zordi la, nou pa bonpé larzan, nou gingn manz in bout la viann, mé lontan kan té bèz in boit pilchard la, mon noir. Hein. In rougay brézèl. Hein, ah bon, hein. Ou la manz sa la, bin, ou rod pa la viann, hein. Rod pa la viann, hein. Atansion, kou d'min, hein. Bin. Voilà. Alor, lo pilchard, sé koi ? Sé pa sardine, sa. Sé dé ti makro a l'intérieur, hein, sé in ti makro, hein. Mé zot i fé pa lo makro, solman. Ah, i fé pa lo makro, bin, parske néna makro, la makrèl, ou koné, hein. Makrèl osi, bin. Makrèl osi, néna, hein. Voilà, voilà, hein. Voilà, hein, donk sé dé ti, défoi, pa demandé si pa mélanzé in pé avèk sardine. Non, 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 sé pa sardine, sa, sé bien dé ti makro, hein. I anlèv la tèt, hein, épi apré, avèk lo kor, solman, i asézone in ti pé, i mèt an boit konmsa, hein. Voilà, la, mi sa bès lo fé totalman. Ouais, é apré, mi balans ali konm bishik. Hein. Eh, ral lodèr. Ral lodèr. Ah, ouais, ouais, ouais. La, lodèr lé bon, hein. Ouais. Ou mélanz pa in ti pé kuiyèr avan ? Si, mé sa déklas, parske li lé in ti pé dir, dir, mé pa tro, tro, parske, ah, li, fo pa toush ali. Apré, sinon, li kraz tousèl. Li kraz tousèl. Li fine tèlman pas de tan dan sèt boit-la, hein, ke la, dèk ou mèt dan in marmit, li kraz. Donk, i fo pa tro, tro tourn ali. Hein ? Lès ali kui dousman. In foi ke lé kui, hein, sé zis mélanz la sos avèk sa sos ali, hein. Voilà. La, apré, mi gout de sèl in instan. Voilà, ou rajout in ti pé de sèl é apré in ti pé kotomili dési. Bin. Hein, oubien zoignon vèr osi, hein, si na pa kotomili. É apré, lé bon, li, non ? Apré, lé bon, li. In foi ke mi lès tomat la kui in ti pé plis. Ouais. Apré, mi gout ali. Ouais. Si i mank in ti pé de sèl, mi razout. Ouais, ouais. Solman la, apré, mèt pa tro de sèl. Tout domoun La Rényon lé malad, i manz tro de sèl. Hein, domoun i fé de l'ipèrtansion. Voilà, hein, voilà, voilà, hein, donk pa tro. Hein, ti pé plat, tiens, solman. Non, mé amoin, mi vé lo gou lo pilchard, moin, pa bezoin lo gou de sèl, moin. Ah ouais. Pas out doi ladan, ou va dir amoin. Pa bezoin lo gou de sèl, moin, lo gou pilchard, ma bezoin. Hein. Sé tou. Lo gou pilchard la, néna, hein. Pa plis. Mé la, son sos de tomat la, pankor bien mélanzé avèk la sos ou la fé, ou la éséy in ti kou, apré talèr, kan ou sekoué ali, in ti kou. Non, ma larg in ti pé de sèl. Larg in ti pé de sèl, la. Pou zépis. Ah, bin oui. Voilà, mé sa, sé in bon pla, sa. Bon, i fo mèt in pé de ri o fé, hein. Parske on diré apré pèrsone, atann, ma di, banna mèt in pé d'ri o fé, hein. Ouais, dé moun, ouais, dé moun. Sé bon, anvoy. Charline pa la zordi. Ranplasan. La ranplasan. Madame Charline lé pa la, ou ranplasan Patrick. Ouais. Charline, hein ? Lé bon. De tout fason, ouais, Christelle, mèt in pé d'ri o fé, hein ? Nou lé pa nonbré, de tout fason, la, hein, zordi, hein ? Alé. Donk sa, sé lo gro piman ke sa razout in instan. Mi mèt tout suit sa. Mèt tout suit, ou mèt li kui avèk. Parske li kui in ti pé, parske li lé pli dir ke pèrsi, zoignon vèr, li. Ah ouais, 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 ouais. Sa, mi fors in ti pé lo fé, mi sa larg in ti grin de sèl dési, moin, la. Voilà, voilà, hein, de sèl osi dési. Voilà. La. Voilà. Hein, an tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Mèt in ti grin de sèl. In ti grin de sèl, hein. É la, ou va dèryèr in ti pé de sèl, hein. Bin. Voilà. É donk, si ou la mèt de luil o fé ? Bin, hein ? Pèrsone. Bin oui. Voilà, kan Charline lé pa la, la, ou la vi koman nou lé annuiyé, hein ? Charline, reviens, s'il te plaît. 2 kilos. Voilà. Hein ? Voilà, bon, mé la, sa ou lavé. Pi ou la kui de ri konm la, ou koné, hein ? Bin oui, de ri lé prop, sa. De ri lé prop konm la, hein ? Oui. É bon, alor, alé. Sa la fine bien kui. In ti pé zoignon vèr. In ti pé kotomili, in ti pé zoignon vèr, hein. Bin, in ti pé kat zépis ashé. Ou la mèt kat zépis ashé osi, alor, bin, sa, dé ti fèy, sa, hein. Zis pou donn in ti pé lo gou, alor. Ah, lodèr, lodèr péi. Lodèr. La lé bon, la, prèt a konsomé, hein. É bon, an tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Ani pa kasé, hein. Ani pa kasé. Eh, gard Ani, Ani lé antié. Ah, alé, sekoué ali in ti kou. Eh. Bien mèm. Alé la, alé la, li la pa kasé, hein. Ah, la, la, mi sa la, la rès antié. Hein ? Sa la, i donn son mèm, la. La, i donn son mèm ? Ki vé manzé, manz. É bon. Bin. Hein. Nou néna nétoiyèr boit. C'est le chat. C'est toi qui nettoies les boîtes ? Ah oui ? Eh, nétoy sa, ki sat noir la. Attention, on trouve dedans, hein ? Rod sat noir. Oui ? Claude, hein, isi, ou soign tout le monde. Ben, le chat, le chat aussi n'a son part. Bon, nou poz, hein. Alé, de ri fine fé laba, ou koné le ri sho avèk sa solman dési, in ti pé piman su le koté, parske la, ou la pa mèt piman dedan. Non, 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 mèt pa piman, la. Parske la, nou manz pa piman, mé amoin, défoi, la, kan mi kraz in ti pé piman, mé la, dedan osi, la, le gou lé bon, hein. Ah, ben, bien sûr, bien sûr. In gro piman kabri dedan, dernié moman. Pou évit transpirasion, i lèv su out né. Ah, ouais, ouais. La, oui. La, lé bon. Ah, lé bon, la. Lé bon. Ben, lé bon, la. Sa dépoz, alé par la. Lé bon.